Les laissant à leur jeu, la femelle poursuit sa ronde. Stupeur. La mère des ratonneaux s'est fait écraser. Avec la chasse, les collisions sont la principale cause de décès des ratons laveurs. Cette disparition jette un voile d'incertitude sur l'existence des petits. Seront-ils assez autonomes pour survivre ? Les ratonneaux attendent leur mère qui ne rentre pas. Au petit matin, elle n'est toujours pas là. La faim les tenaille. Il leur faut tenter leur chance seuls, en quête de nourriture. De 3 à 5 mois, ils perfectionnent habituellement leur technique avec l'aide maternelle. Mais notre bande des 4 va devoir s'improviser autodidacte. Les ratonneaux cherchent à manger à tâtons, car dans l'eau boueuse, leur vue et leur odorat sont limités. On a longtemps cru qu'ils lavaient ainsi leurs aliments, d'où leur nom. Mais en réalité, immerger leurs pattes renforce leurs sensations tactiles. Une carte mentale de l'objet se dessine alors dans leur cerveau. Malheureusement, ces coquillages sont vides. Ils tentent d'accéder à d'autres ressources. Amateurs de sucre, les ratons laveurs raffolent de fruits. Pas sûr que cela comble l'appétit de la portée, mais ils sont sur la bonne voie. Au pied de l'arbre, l'un des ratons repère un mets de choix. Ce crabe l'effraie encore. Mais le crustacé s'est aventuré seul, loin des marais. Il est une proie facile. Surmontant sa peur, le raton réussit sa première capture.
Maintenant, place au jeu. Ces moments sont les derniers qu'ils partagent tous les quatre. Car chez les ratons laveurs, la vie sociale s'organise séparément en fonction des sexes. Au début de l'automne, les mâles quittent leur famille en quête d'un nouveau territoire et d'une partenaire. Alors que les femelles restent une année de plus auprès de leur mère. Mais sa mort a changé la donne. Face à ce cas de force majeure, notre portée anticipe de 4 mois ce classique schéma de dispersion. C'est donc en duo que les ratons poursuivent leurs aventures. Cet étrange animal est un opossum. Ce mammifère mesure près de 70 cm de long. Possède une queue dénudée semblable à celle du rat et lui aussi est omnivore. Habitué à vivre près des humains, il exploite le même milieu que les ratons laveurs. Il fouille la berge pour dénicher des vers de terre. Nos héroïnes sont bien indiscrètes. L'opossum grogne pour les repousser.